Donc, azul fell-awen, azul i wid yeqqaren azul. Donc, ass-agi, nruḥ-d, teẓram akk dimanche dagi, han yeffeɣ-d yiṭij, dalit. Nruḥ-d ad nḥewwes, nruḥ-d ad nehḍer, nruḥ-d ad neqqim. Nruḥ-d ad npartaji un petit moment ensemble. Donc, azul fell-awen, ay imɣaren, a timɣarin, ay arrac, a tiḥdayin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin. Azul ay irgazen, azul a tilawin. Azul akk wid yeqqaren azul, azul akk wid yesmeslayen s teqbaylit, azul i teqbaylit-nneɣ. Dagi i ɣ-d-iṣuḥen, dagi i nebɣa, dagi je suis fier d'être kabyle. C'était la chance akk i ddunit-iw nekkini, nnan-t-id kra n werbaɛ. La chance i ddunit-iw akk imi d-luleɣ d aqbayli. Wagi d zzher i sɛiɣ meqqren, ur d-luleɣ ara d ayen nniḍen. Imi d-luleɣ d aqbayli. Donc, azul i ṣḥab Tizi Raced, azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ay atmaten, ad nettwali kra n leḥwayeǧ, aḥeqq Rebbi, ad tɣaḍ lḥal. Akken teẓram akk la situation n tmurt amek. Bon, ben, nezmer ad d-nini 70% ahat msakit tmurt taqbaylit, nezmer ad d-nini 30% gar iǧadarmiyen d les commerçants ččan bien, ulac acu ten-ixuṣṣen. Sɛan zzit, sɛan lbaṭaṭa, sɛan kullec, sɛan awren. Mais llan 70% à peu près des Kabyles, neɣ 80% des Kabyles. Déjà, lxedma ulac, zzwaǧ ulac, aql-aɣ ntedder ar nnger, ar nnger. Ma ulac lxedma, ulac iṣurdiyen, ma ulac iṣurdiyen, teẓram akk l'argent, c'est un véhicule di ddunit. Ma ur tesɛiḍ ara, ur tleḥḥuḍ ara, ur tettbujiḍ ara, ur tettḥerrikeḍ ara. Ahat maḍi même nnefs ur tettneffiseḍ ara. D'ailleurs, yewweḍ-d lweqt anda teẓram ula d nnefs, ma ur tesɛiḍ ara idrimen, ad d-taɣeḍ un concentrateur-nni d'oxygène, ur tettneffiseḍ ara. Wamma tura, tagi lmakla, bon, laẓ ahat ur ineqq ara, mais ma teqqimeḍ ur tesɛiḍ ara aman, diɣen ad tfadeḍ. Fad ineqq, ay atmaten. Fad ineqq am tmusni. Ma tfudeḍ tamusni, tneqq. Ma tissineḍ ad tettwaliḍ, surtout ad tettmagareḍ leḥwayeǧ akkagi, tzemreḍ ad k-teṭṭef la crise cardiaque. Xaṭer llant leḥwayeǧ ur s-nessaweḍ ara ad tent-nissin, mais lukan ad nessiweḍ ad tent-nissin, nezmer ad nedhec. D'ailleurs, ciṭuḥ-agi nettwali di Fransa par rapport ar tmurt-nneɣ, aql-aɣ nedhec. Amek i d-nekker dinna, amek i d-kkren warraw-nsen da, amek ttɛicin da, amek nettɛici dinna, ama question mentalité, ama question de le respect gar-asen, ama d question i qqaren les symboles de respect pour l'humanité sɛant, ama akk meḥsub ayen ad teḥwiǧeḍ di la liberté, yella dagi. Meɛna dagi akken i qqaren, la liberté des uns tettfaka anda akken ad tebdu la liberté n wabɛaḍ nniḍen. Donc, ay Iqbayliyen, ad twalim, aql-i rrif n waman, ana des couples ttḥewwisen, d arrac, des jeunes, ttruḥun-d akka, ttḥewwisen akkenni. Nekkini, comme d'habitude, c'est avec mon vélo. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ akka ciṭuḥ s vélo, ḥemmleɣ ad lḥuɣ, xedmeɣ la marche. Nekk ad weṣṣaɣ akk imɣaren-agi, kulli akka am nekkini, neɣ xas les jeunes atan banen, leɛben abalu, tout ça, mais imɣaren ur zmiren ara abalu, mais ad leḥḥun ad xedmen ciṭuḥ la marche. Sɛan akk iɛerqyab anda zemren ad lḥun, sɛan akk les petits chemins, les petites pistes akka ad lḥun ciṭuḥ. D acu, ttawi yid-k taqerɛet n waman deg unebdu, parce que teẓriḍ tamurt teḥma, maca ad tciḍeḍ, ad ciḍen ijeɣdan-ik, ad ciḍent turin-ik, dɣa ur d-tuɣaleḍ ara s axxam, ad k-ttraǧun, ur d-tkeččmeḍ ara s axxam ay amɣar. Voilà. Donc, ay atmaten, iqerriḥ lḥal ma tettwaliḍ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Aḥeqq Rebbi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Yeɛni, amek ad d-nini tura? Amek ad d-nini ay atmaten, ur ẓriɣ ara, est-ce que d lɛibad nekkni, neɣ mačči d lɛibad? Est-ce que d lɛibad nekkni, neɣ mačči d lɛibad? Une grande foule, une grande foule venue des quatre coins du pays pour un ticket de match retour Algérie-Cameroun. Attan mɛa ṣṣbeḥ. Mɛa ṣṣbeḥ, ata d acu meḥsub ara tafeḍ di tmurt-ik. Zeɛma tettbaneḍ. Acku amek ara txedmeḍ ṭṭlam? لا لا صاحبي، ما كنتش كاميرا، زعما نظام كاع هكا. Je sais pas ce que tettwalim d lxaṭi. لا لا صاحبي، ما كنتش كاميرا، زعما نظام كاع هكا. زعما بين هذو الله معنا حي يرحمه. لا لا صاحبي، ما كنتش كاميرا، زعما نظام كاع هكا. Lɛaya atmaten, ala Algérie kamel ara tnadi di stade n Blida bac ad d-aɣen atiki. لا لا صاحبي، ما كنتش كاميرا، زعما نظام كاع هكا. Wigi tura, wigi tura, atmaten, ruḥen akka ad d-awin les billets-agi, ad walin l'Algérie. Wigi, tessnem les jeunes-nni, ad tceggeɛ yemma-s, ad s-tefk 10000, ad s-tini a mmi leɛnaya-k ttxil-k, ad t-id-tini lqabsa, ad s-tini a mmi leɛnaya-k ttxil-k, ruḥ awi-d snat tcekkarin uyefki, awi-d snat tbagiḍin. Netta ad iruḥ ad d-yaɣ tabwaṭ n ccma. Ur ẓriɣ ara, ad d-yernu, ad iruḥ ad d-ised aɛebbuḍ-is, ad d-ikcem s axxam, ad s-yini a yemma ruḥet-iyi. Nettat ad tettraǧu meskint deg uxxam. Wigi n widak, n werbaɛni wigi. Ur sɛin ara, wigi sont pas humains, icebba Rebbi. Wigi c'est des vrais terroristes. Wigi d ṣṣeḥ les terroristes. Wigi iruḥen ad d-awin, ay atmaten, abiyi bac ad walin l'Algérie. Wigi c'est des terroristes. Wigi ḥesbet-ten c'est des terroristes. Tamɛict am tinna. Ha? Tamɛict am tinna. Un pouvoir mafieux, crapuleux. Un pouvoir bandit. Un pouvoir voyou. Netta tura ixeddem-asen akka exprès. Ha, il a investi f l'équipe udabu-agi amesbaṭli, xaṭer tecfam akk asmi d-wwin la Coupe Arabe umi tt-fkan, mačči cceɛb umi tt-id-fkan, mačči kunwi les jeunes iruḥen ad txedmem la chaîne, ad d-tawim abiyi. Fkan-tt i Cengriḥa, fkan-tt i l'armée, fkan-tt i Tebboune. Kunwi la ma ẓram akk, amek i qqaren s taɛrabt, ما على بالهمش كاع بكم. C'est comme si vous n'existez pas. Tu vois? Donc l'Algérie-agi, elle honore nutni. Il vous honore pas, le peuple kabyle. Le peuple kabyle, moi, ce qui m'intéresse, c'est le peuple kabyle. Ma llan les jeunes kabyles iruḥen ar dinna, ad k-d-iniɣ, ma tu es un terroriste, un vrai terroriste. Un vrai terroriste, alors. Un vrai terroriste. Ad k-d-iniɣ la vérité. Xaṭer tiyita-nni la Kabylie, tiyita-nni d-wwin akkenni, Aɛraben-nni nɣan-t dihin. Teẓram akk belli normalement d yiwen uqcic iɛeẓẓugen ara win ad t-nɣen dinna. Normalement xeṭṭen-as d yiwen uqcic iɛeẓẓugen, d amakist, ara refden ad t-awin ad t-nɣen dinna exprès. Mbeɛd Ǧebbar i d-ikkren, Ǧebbar-agi, yiwen uṭeḥḥan akkenni Larebɛa, d ajiniral, d win i s-innan xaṭi, lukan ad tenɣem aqbayli, tesserɣem-ten, wa sen-tenɣem abeɛḍ-nsen, ça sera adieu le pouvoir algérien. Nnan-as ruḥ nadi-t-id wayeḍ, wwin-d imir aɛerbub-nni, wwin-d kelxen-t, wwin-t-id am winat am ikerri, nɣan-t, bac akkenni ad ssimsen i tmurt taqbaylit, ẓram amek. Comme quoi, le MAK i ineqqen, d wayen i ixeddmen, wayen i yesserɣayen, d wayen, hata acu bɣan ad xedmen. Donc, ay atmaten, taqsiṭ am tagi, nekkini ur zmireɣ ara, nekkini d yiwen d nekk, nḥemmel la JSK, nḥemmel la JSK, nḥemmel la JSK, d axeṣṣar. Mais par exemple, akka tura, imi d yir iẓẓan, netta d Buǧaɛfer i yellan akked Meddan, qui sont, xaṭer Meddan il est complice, ay atmaten, il est complice deg usegrireb Mellal. Meddan, Ḥakim Meddan est complice deg usegrireb Mellal. Ẓram akk Ḥakim c'est un Algérois, ẓram les Algérois-agi islamisés, arabisés, kerhen tamurt taqbaylit. Yerna s tmurt taqbaylit i d-kkren d irgazen. D tamurt taqbaylit akk i ten-yessawḍen akka llan tura. S idrimen n tmurt taqbaylit i wwḍen akka llan tura. Mais maɛlic, tixer-asen. Ad xellṣen, tôt ou tard ad xellṣen. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, tella yiwet lḥaǧa, Remḍan ata yewweḍ-d. Remḍan ata yewweḍ-d. Tura diɣ ad kmaṣin lmacakil Remḍan-agi. Ad k-inin, par exemple, ur sett ara zdat-i, nekk uẓameɣ. Ad k-ini, ur sett ara zdat-i, nekk uẓameɣ. Donc, ad k-ini, ur sett ara zdat-i, nekk uẓameɣ. D'accord. D'accord, a sidi, kečč tuẓameḍ, nekk ur uẓameɣ ara, ur setteɣ ara zdat-k. Maɛlic. Ilaq ad nemsefham, ah? Mačči ur sett ara zdat-i, nekk uẓameɣ, ad teqqim kan akkenni. Ilaq diɣ ad ilint leḥwayeǧ nniḍen ad t-id-itebɛen. D acu ara t-id-itebɛen, ay atmaten? Acu ara t-id-itebɛen d'après vous? Ha? Aǧ ad lseɣ nnwaḍer-agi bac akken ad wen-d-ḥkuɣ d acu ara t-id-itebɛen. Xaṭer déjà portable-agi s yiṭij akken twala mliḥ. Alors ihi, puisque ma tuẓameḍ, ur setteɣ ara zdat-k. Donc un enfant, mmi-k, ur ilaq ara ad yeffeɣ avec imawlan-is zdat les orphelins. Par respect pour l'orphelinat. Akka. Donc par respect i Remḍan-nni tuẓameḍ akken, ur setteɣ ara zdat-k. Donc aqcic ur ilaq ad yeffeɣ d imawlan-is, par respect i win akken yellan orphelin, yesɛa imawlan. Diɣent, un couple amoureux, sin imyeɛcaqen, ur ilaq ara ad ttbaladin à côté des célibataires, par respect pour le célibat. Akka. Un riche diɣent. Un riche, normalement, tenqaqert akk. Surtout nekkni les pauvres ay aṭas. Un riche ne doit pas rouler avec une belle voiture devant les pauvres, par respect pour leur pauvreté. Une femme mariée diɣent, ur ilaq ara ad tettḥewwis nekk d wergaz-is zdat tid ur nezwiǧ ara, neɣ zdat tid izewǧen brant, par respect i berru, le veuvage. Diɣent, axeddam, ur ilaq ara ad ixdem, par respect au chômeur. Par respect au chômeur, axeddam ur ilaq ara ad ixdem. Akka neɣ ala? Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣent. Par respect aux oiseaux, les avions ne doivent plus voler. Ilaq ur ttafgent ara. Diɣent, ma yella yiwen yesɛa 1 mètre 80, ur ilaq ara ad d-iffeɣ, mulac ad t-iwali un nain yesɛan meskin 90 centimètres. Par respect i winna. Une femme enceinte diɣent doit avorter par respect pour les femmes stériles. Ilaq ara ad d-terbu. Alors, la Terre doit arrêter d'abriter la vie par respect pour les autres planètes qui n'en ont pas. Donc la différence se cultive, elle n'est pas un ennemi à combattre. Accepter les autres, pas les mêmes goûts, choix et vie que les vôtres. Sinon, c'est vous qui serez voués à disparaître. Voilà, ay atmaten, Remḍan-agi nsen, c'est une réponse i nekkini ur nettuẓum ara, wa ad ččeɣ zdat win yuẓamen, ccah yehwa-yi. Wa ad sweɣ ccrab, wa ad ččeɣ aḥelluf Remḍan kamel. Sans arrêt. Voilà. Alors, ad nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Tella yiwet, tessnem-tt akk. Tagi qqaren-as Jamila, c'est une chercheuse kabyle. Elle a inventé une molécule capable d'absorber les toxines générées par les marées. Deg wayen les marées noires qui rend désormais possible de nettoyer en surface les fonds marins. Voilà, tagi d taqbaylit i d-yesnulfan ccɣel-agi. Respect i tmeṭṭut-agi, kem-iḥrez Rebbi. Voilà. Ayo, ad d-teɣli ɣef tmurt. Anda i tt-id-ukreḍ? Anda i tt-id-tewwiḍ ad awiɣ nekki? Anda i tt-id-tewwiḍ ad awiɣ nekki? Ayo, ad k-steqsiɣ. Ayo, ad k-steqsiɣ. Wala ma yetmaten. J'espère ahat nqeṣṣer-d akk ciṭuḥ. Nqeṣṣer-d ciṭuḥ, twalam. Alors, yettuɣaḍ lḥal. Yerna aql-aken-id tessusmem, aql-aken-id tebram i ṭṭbel deg waman. J'espère que ahat ad d-takim yiwwas. Donc, avec ces images lɛali, ad ken-ǧǧeɣ. Ad kemmleɣ. Ilaq ad tilim akka am ttejra-agi, unie. Twala ttejra-agi tura, bac ad tt-tgezmeḍ, yeṭṭef waḥed 6 swayeɛ. Twala acḥal ssaɛa. Ilaq akka ad tili. Tilim unis akka, am ttejra-agi, am les troncs d'arbre-agi irkelli, deg yiwen umkan akk i d-temɣim, deg yiwen uẓar-nwen akk, ilaq ad teddaklem, bac ad tqerɛem taɛdawit, ad tesgardim aẓar-nwen. Warraw-nwen ifsawen-inna ad d-kkren akk ad ilin à l'aise, parce que kunwi sɛan la base-nwen, u ad ilin ferḥen, akka ferḥent akk les branches-inna yellan ifsawen, ad ǧuǧgent akk i tefsut-agi, akken ara ǧuǧgen warraw-nwen, ma yella teqqimem, tḥurbem ɣef uẓar-nwen, ulac wa ken-id-iqerben. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.